bini khatung khajakni bisingtwi chwng iro phaiha. Chini oro sokpaijak chini kwbangma warriors rok, chini chairman, jotono paiphlaiya hambai, borokni naikolmani bisingtwi chwng kisasa rang tei mairum, dal rok, thok rok kisa chubani hwnwi phaijak. To chwng sai mano, koyek din age bini boma thwi thangmani, er age bini bupha thwijak, borokno naikol naima tei borok kwrwi tabuk. To chwng borokni fulfill khlaimano bwswk tuku chwng saimaya kho, but chwng borokno poronani bagwi bebosta chwng barahile khlainai chwng uansugwi tongo, ebong chwng bono school rogo thangnani ebong bui rok rwnani chwng chaituklainai, chwng bebosta khlailainai. To chwng tini o iro phaiwi chwng kwbangkuk rang tei mairum muchung rwmaya phano kisasa cholidropni bagwi chwng borokno yapharlainai. To boroknobo chwng maya nango, karon chini Tiprasa bukung bara. Chwng bwkha dukho nang phano tini o tini borokni nogo chwng sokpaijak. Borokno chwng chubamani bisingtwi tei ang ironi jara parani borok tongnai, boroknobo ang koinai, norokbo kisa borokno lokho larwkdi. Chwngbo somoi mahla chwngbo nainai, abono chwng borokno kok rwo, jate borokni pora suna jate disturb wngya twi. Chwng school kaham rogo chwng uansuklainai, jekunu school rogo chwng dai rwnani chesta khlainai. Tini khatung khajakni bisingtwi chwng iro phaiha. Tini oro sokpaijak chini kwbangma warriors rok, chini chairman, jotono paiphlaiya hambai, borokni naikolmani bisingtwi chwng kisasa rang tei mairum, dal rok, thok rok kisa chubani hwnwi phaijak. To chwng sai mano, koyek din age bini boma thwi thangmani, er age bini bupha thwijak, borokno naikol naima tei borok kwrwi tabuk. To chwng borokni fulfill khlaimano bwswk tuku chwng saimaya kho, but chwng borokno poronani bagwi bebosta chwng barahile khlainai chwng uansugwi tongo, ebong chwng bono school rogo thangnani ebong bui rok rwnani chwng chaituklainai, chwng bebosta khlailainai. To chwng tini o iro phaiwi chwng kwbangkuk rang tei mairum muchung rwmaya phano kisasa cholidropni bagwi chwng borokno yapharlainai. To boroknobo chwng maya nango, karon chini Tiprasa bukung bara. Chwng bwkha dukho nang phano tini o tini borokni nogo chwng sokpaijak. Borokno chwng chubamani bisingtwi tei ang ironi jara parani borok tongnai, boroknobo ang koinai, norokbo kisa borokno lokho larwkdi. Chwngbo somoi mahla chwngbo nainai, abono chwng borokno kok rwo, jate borokni pora suna jate disturb wngya twi. Chwng school kaham rogo chwng uansuklainai, jekunu school rogo chwng dai rwnani chesta khlainai.